Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Babul, AT Bangla YouTube channel. Aññí onoráre aziya diyán jiníc loi círíf hotá hoiyúm de. E diyán jiníc ze maincóttu néki komzur mikká asé, é manúic duniyair mazé hoctor mazé táibo. E diyán jiníc ki hoilé, e diyán jiníc zodi notáke dé hoilé maincóttu zibon zabon goitté hocto ói zaiboi. E diyán jiníc nin mas billa aibó de, ín óilde ek nombóror mazé one bála tákibolla bóli, onor brin bála tákibolla bóli, one duniyair mazé bála gorí zibon zabon goríbolla bóli nombór uwánor mazé onottú thiañ foicá hodé nan dorkar. Duitiya nombóror mazé háibolla bóli kessú hána dorkar. E diyán jinícottú zoruli diyán jinícor bútottún ekkán jiníc loi onorá loi aziya alosona goríyum de, énnan óilde hána. Goto macór mazé, yó goto dui óite tin mac foijjonto zetará e bídiyo óilde itarálla zetará néki bottomane Rohingya rifuzi kemfor mazé zibon zabon gorér, zetará néki bottomane WFP r racén hár, itarálla bóli e bídiyo. Ei zibá 45 rice diyé, íbar mazé kessú maincé 1 tarík óite 5 tarík, 5 tarík óite 7 tarík foijjonto endila boktobbo diíl de, hondila hoilé, añára zibá néki WFP ttú soil der, íba háiyoré añáráttu dháriya ór, añára háiyoré bála nofair. Endila endila hodún ki diíl, boktobbo diíl, 1 óite 7 tarík foijjonto. Abar 7 tarík fore zaiyóre hoódde na, ennán añárár búl dóra na, añára soil íba faiyóre hána cúndor gorí hái farir, yíannán thík óiye. Abar e macór mazé aiyóre WFP hoódde na, 45 rice íba afatoto dui ek mac bondó táibo, añára Korean soiloré maincóre diyum. E Korean soil íba zettór mazé e macóte diyé óiye, abar ibár mazé ekkán ekkán fúna zadde, mani Korean soil íba zodi háidde hoilé añáráttu bacca noóibo, eén noóibo, uún noóibo, endila kessú hotá fúna zar. E Korean soil zodi ibár mazé honó dán nái, ek nombór hotá, Korean soil íba háite bicí bála. Zodi ibá zodi onorá hoón dé hoilé onorá cók cubá sára hái faribán, honó báfa noforibó, onoráre bacca noóibo hoódde, eén noóibo hoódde, uún noóibo, háite bála noóibo, ín ebbe búa búa hotá, onorá buzí faijjón né? Toi añára Korean soil íbaré hondila gorí estemal goríyum de. Añára zodi Korean soil íbaré zodi estemal gorá foré hoilé, age zendúa néki 45 rice soiloré estemal goiddílam, é moton gorí añára Korean soil hóde íbaré estemal gorí nofarí. 45 rice soilor mazé añára bec faní dilam, zettór mazé añára hána raní, é cómot mazé añára bec faní di faijjílam. Kintu ehón Korean soilor mazé añára bec faní di nofaríyum. Añára Korean soilor oñlor ek fak gorí adá fak faníre ki gorí faríyum de, di faríyum de. Añáráttu faníre ki gorá foribó, hom gorí diya foribó. Honnór mazé Korean soil hóde íbar mazé. Ekkán hotá buzá foré de, añárár bafmaye saá de ki, añárár fuain cúain zenin asé, ítara bála gorí lekáfora gorók, bála ekkán lekáfora gorónor fore, bála cíkkito óinor fore, bála ekkán bizines gorók, bála ekkán bizines noódde hoilé bála ekkán soñri mazé ki ók, join ók. Añárár mabafe ennán saá de. Alla toó añáráre hábaiya, kintu añáráre hábaiya, añáráre hábadde hañsá, kintu añáráre hábaibolla duniyair mazé hodún manúicoré ki gorí di féille, toiyar gorí di féille. Íba óilde añáráre WFP r mataháte Allaye añáráre hábar. Añárár bafmaye nosaá de ki añárár fuain cúain ínoré hóraf gorók. WFP nosaá de ki ennán añára fuain iín háiyoré baade maincóttu lussán ók, ennán nosaá. WFP círíf saádde hondila hoilé, zeén néki manúic ín háiyoré bála gorí zibon zabon gorí fare, hána fina gín cúndor gorí hái fare. Onoráttun e soil íbaré raníbar mazé estemal goríbar cómot mazé onoráttu faní ekká gorí hom diya foribó. Onorá zodi faní bec di félon dé hoilé, faní bec di hái faribá, hom di hái faribá. Bec di hoódde hoilé dhail háiba, zodi dhail banai háiba, zodi bec hom gorí dódde hoilé bát banai háiba. Onorá añár bídiyo wá A to Z foijjonto saiba. Onorá añár bídiyo wá buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.